Oleh Imam Nawawi neupeugah, berbimbang dengan ilmu si utama-utama taat dan si ola-ola barang nyang tapeurgunakan watée bak barang nyan. Nyoe sebagai permulaan untuk karangan Imam Nawawi yang menyatakan di gobnyan berarti akan geuhidang keu geutanyoe saboh karangan tentang ilmu pengetahuan. Jadi, sebelum geupeugét ataupun geuhidangkan karangan keu geutanyoe oleh Imam Nawawi, neupeugah dilée dasar karangan gobnyan. Sehingga neukheun, sungguh dipeulé lé ashab-ashab geutanyoe. Mana ashab geutanyoe, yaitu ureuëng nyang saboh mazhab deungon geutanyoe. Nyang meukeusut sinoe, seumoga geubri rahmat ureuëng nyan mandum lé Allah Taala, minat tasnifi, daripada geupeugét karangan-karangan. Jadi, le that peuikot-peuikot Syafi'i geupeugét karangan minal mabsutati, daripada kitab nyang panyang-panyang, wal mukhtasarati, dan kitab nyang ringkas-ringkas, fil fiqhi, yang menguraikan tentang ilmu fiqah. Kheun Jalaluddin Al-Mahalli, was-suhbatu dalam haba matan, yaitu ashab. Ashab jamak jih sahibun, yaitu zu suhbah. Suhbah yang maksud di sinoe adalah perkumpulan pada mengikut imam mujtahid. Jadi, meusapat geutanyoe ngon ureuëng nyan bak sama-sama peuikot imam mujtahid. Bak peue taikot? Pada barang nyang geuberpendapat lé imam mujtahid, akannya barang, pane barang nyan nyata daripada segala hukum-hukum. Jadi, suhbah ashab geutanyoe, makna sinoe ashab adalah ngon bak saban-saban taikot pendapat imam mujtahid nyang geuberpendapat lé gobnyan tentang masalah hukum-hukum, yaitu yang menyangkut dengan hukum syariat, hukum fikih. Majazan anil ijtima', suhbah geupakée keupada meusapat bak ikot mujtahid karena geupeugét majaz daripada meusapat dalam pergaulan. Nyang seubeunarnya kata-kata suhbah, sahib nyoe bersamaan dalam pergaulan. Ngon bak meungon, ngon bak bergaul, nyan nyang makna suhbah. Keumudian geupakée teuk bak sama-sama na persamaan, yaitu meusapat. Jadi, kon meusapat bak beungon, ya, meusapat bak ikot mujtahid. Jadi, meunyoe makna suhbah nyang hakikat droe, geutanyoe meusapat bak meungon meukat. Sabé-sabé meukat, nyan sahabat meukat. Meungon main bola, nyan suhbah bak main bola, ngon bak main bola. Ya, ngon bak peue-peue ramé ngon lah. Ya. Jadi ngon dalam pergaulan, peue-peue pergaulan. Tetapi geupakée inoe kon lé bak pergaulan, yaitu bak ikot pendapat imam mujtahid. Maka ashab geutanyoe inoe adalah peuikot-peuikot mazhab Syafi'i. Sabab geutanyoe nyoe mazhab Syafi'i kan? Sabab kitab nyoe ka lheueh geupeugah fil fiqhi Syafi'i di likot, kan ka lheueh geupeugah, ha? Pada mengatakan ilmu fiqah dalam mazhab Syafi'i. Di watée kheun sunggoh geupeulé lé ashab geutanyoe, yaitu sahabat geutanyoe bak sama-sama pengikut Syafi'i tentang karangan nyang panyang dan karangan nyang paneuk tentang masalah hukum fiqah. Nyan permulaan haba Imam Nawawi. Olehnya wa atqanu mukhtasarin al-muharraru, tapi ubé nyang lôn kalon karangan nyang panyang dan karangan nyang ringkas, nyang paleng kuat karangan nyang ringkas adalah kitab Muharrar. Teungku, rupanya ka lheueh kitab-kitab karangan laén nyang paleng kokoh hukum fiqah, ahkam, nyoe adalah kitab Mukhtasar, dari kadar kitab nyang ringkas adalah kitab Muharrar karangan Imam Abi Qasim, yaitu imam agama nan gobnyan Abdul Karim nyang geubangsa keupada Ar-Rafi'i. Ar-Rafi'i rahimahullahu taala nyang geubangsa keupada Rafi' bin Khadij. Khadij, ya? Khadij. As-sahabi. Ha, nyang sahabat. Nyang sahabat Khadij, ha? Abi Qasim kunyah, Abdul Karim nan, eh? Nan Imam Rafi'i, ya. Jadi kitab Muharrar karangan Imam Rafi'i nyan meunurot geukalon lé Imam Nawawi nyan nyang paleng kuat di antara kitab mukhtasar-mukhtasar tentang dalil ataupun hukum nyang geujelaskan lé gobnyan. Kama wujida, Sebagaimana barang yang diperdapatkan akannya barang bikhattihi, dengan tulisan droe geuh Rafi'i, pada barang yang dihikayahkan akannya rahimullah. Pada barang yang dihikayahkan akan Rafi'i rahimahullahu, semoga geubri rahmat akannya Rafi'i lé Allah. Jadi na ureuëng peugah, na ureuëng peugah, fima hukiya, na ureuëng peugah, na ureuëng hikayat. Berarti dalilnya na qat'i, na kuat. Na ureuëng peugah na pernah na tulisan Rafi'i geupeugah droe geuh bansa keupada Rafi' bin Khadij. Nyang Rafi' bin Khadij nyan adalah sahabat. Na tulisan Rafi'i nyang lagée nyan. Ni, gob hikayah. Kheun Qalyubi nyang hikayah nyan Qadhi Quzarin, nah, Qazawen. Mudhafiruddin nan geuh. Ha, nyang gobnyan nyang peugah na kitab nyang na bak gobnyan tulisan Imam Nawawi nyang geupeugah gobnyan geubangsakan Imam Rafi'i. Geubangsakan droe keupada Rafi' bin Khadiji. Sehingga oleh Jalaluddin Al-Mahalli, hikayah nyan geuceurita inoe nyan hana peue. Sabab bak boh nan ureuëng hana payah beuhadih kuat tadi. Jih hadih-hadih laén. Hukiya nyan kon hadih laén, hukiya nyan sirat tamrid kheun. Hai na gob peugah nyang keunan, keunan, kon hana masalah, hana desya teuh. Sabab kon iktikad dan kon tamai. Dianya Abi Qasim kunyah. Wa takanni biha haramun ala wadhiha walau fi ghairi zamanihi sallallahu alaihi wasallam wa li ghairi man ismuhu Muhammad kama i'tamadahu Syekhuna Ar-Ramli wa qad ishtahara biha Rafi'i wa lam yu'lam wadhi'uha ay huwa mimman yara hallahu bi ay yuqayyidul hurma bi zamanihi sallallahu alaihi wasallam au biman ismuhu Muhammadun au bihima ma'an kama qila bikullin minhuma. Boh kunyah deungon Abi Qasim, geupeugah lé Qalyubi huköm jih hareuem ateueh soe hareuem di ateueh ureuëng boh. Nyoe ureuëng kheun hana. Apalagi ureuëng po. Sidroe neukheun keu lôn Abi Qasim, kheun keu lôn na desya lôn, sidroe na desya. Nyang desya ureuëng boh nan. Walau kon bak zameun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Walau kon bagi ureuëng nyang namanya Muhammad. Sebagaimana barang nyang ka geumumat di ateuehnya barang oleh Syekhuna Ramli. Sabab khilaf lom, ladôm hanjeuet kunyah, meunyoe nan gobnyan Muhammad, bisa bantang Nabi, nan Muhammad kunyah Abi Qasim. Meunyoe nan peulaén hana peue-peue. Na nyang peugah keu meunan. Meunyoe bak masa Nabi, meunyoe jinoe peue lom. Hana peue-peue lé takheun Nabi Qasim jinoe, Nabi Qasim masa nyoe, peue na tabang Nabi Qasim masa jameun. Jadi khilaf. Tetapi Muhammad Ramli, Muhammad Ramli, ya, Muhammad Ramli gobnyan saban. Peue nan geuh Muhammad, peue masa jameun, peue masa jinoe, teutap hareuem boh kunyah deungon Abi Qasim. Nyang mana ni? Nyang Muhammad Ramli, kan pendapat Muhammad Ramli. Ha, hareuem dah tu ureuëng watée. Dan ka meusyeuhu deungon kunyah nyan keu Imam Rafi'i geutanyoe. Jadi Imam Rafi'i geutanyoe Abi Qasim nyan ka meusyeuhu ju. Bina kitab mandum Abi Qasim kunyah. Dan hana taturi soe nyang watak nyan, akhirnya berarti soe nyang hana taturi tanyoe. Soe boh nan nyan Imam Abi Qasim keu Imam Rafi'i. Hana taturi soe boh nan. Ka keu meusyeuhu. Au huwa mimman yara hillahu. Ataupun dianya ureuëng nyang boh nyan nyan siteungoh daripada siman nyang geupeuhaleue ia nyaman akan kunyah. Pakriban cara haleue gob ka ipeuhareuem? Deungon bahwa geukait lé siman nyan akan hareuem deungon zameunnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi mungkin nyang boh nyan nyan adalah ureuëng nyang anggap bak zameun Rasulullah nyang hareuem, jinoe hana lé ha? Jinoe hana lé hareuem. Ya. Ataupun siman nyang menganggap haleue boh nan nyan geukait hareuem jih deungon siman, deungon ureuëng-ureuëng nyang namanya Muhammad. Nyoe Rafi'i ka Muhammad nan Abdul Karim. Jadi hana hareuem takunyah ngon Abdul Qasim. Nah, cit ureuëng mungkin berpendapat nyan gobnyan. Ataupun berpendapat mandua ju. Sabab jinoe keu Rafi'i kon zameun Nabi dan kon nan Muhammad. Teuma dua-dua hana, berarti hana hareuem. Nah. Kama qila min kullin minhuma, sebagaimana na pendapat deungon tiep-tiep daripada keduanya. Lagée lôn peugah bunoe. Na pendapat hana hareuem meunyoe kon bak zameun Nabi. Na pendapat hana hareuem meunyoe kon nyang bernama Muhammad. Ya. Cuman Dan peureulèe dua-dua nyang geudong, geudong bak Nabi ngon Nabi Muhammad, ma dua-dua berarti hana hareuem inan. Sabab pakon? Sabab Rafi'i nyoe na ngon Abdul Karim kan hana lé bak zameun Nabi. Ha, peusaban nama pakon hareuem, peusaban kunyah pakon hareuem, peusaban nama pakon hana hareuem. Karena meunyoe apabila tacok dalil hareuem nyoe, hareuem lantaran na dalil, ata saboh huköm, ya ipeuseubut huköm lé dalil, kon lé ilah. Bila na dalil nyang peugah bahwa sunggoh boh kunyah hareuem. Peue dalil? Lantaran seumasa Rasulullah dan para sahabat hana tom geuboh nan kunyah lagèe kunyah Nabi Muhammad, di nan Muhammad. Boh nama jeuet lantaran seumasa sahabat dan di masa droe Rasulullah le that ureueng nyang geuboh nan deungon nan Muhammad. Maka sinan jeuet keu dalil nyang bahwa hareuem huköm boh kunyah sabab bid'ah. Hana masa Nabi. Hana hareuem boh nan, sabab masa Nabi na ureueng boh nan Muhammad dan hana geutham lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Teuma peue ilat? Mungken ta'abbud ataupun ilat lafai kunyah nyoe adalah lafai nyang keuhormatan, sehingga ureueng biasa geupanggil deungon lafai kunyah, jareueng geupanggil deungon lafai nama. Walaupun dalam nahu geudahulukan nama deungon kunyah kan. Ha, nyan bak i'rab. Ha, bak susunan. Ha, nyan bak ta'zim mungkin geutakzim ngon kunyah. Nyang keujeuet geutanyoe tameuhôi inoe teungku pulan, teungku pulen, abu pulan, abu pulen, ha. Nyan kan kunyah. Meunyoe nan kan kureueng paih kan. Hana paih namanya. Walid kai panggilan Walid Jafar ya, tak haba. Walid Kiran. Nyoe Walid Jafar ke. Di nan teumpat. Get. Ya. Wal muradu bil asar, ini peue mu'azzamuhum, peue mu'azzamuhum. Karena ureueng asar, ureueng nyang tepat bak ikot imam. Ureueng nyang, sebenarnya katanya sahabat sih, bagi Imam Rafi'i, sama ikut macam ni. Nah, imam yang katanya mu'azzam nyoe. Pak Lom Mazhab di dalam, ha? Dalam. Mak wafat. Wafat. Mu'azzam betul. Waqad hiya litahqiq, ya. Ha, mu'azzamuhum, ha. Mu'azzamuhum yang di sebahagian besarkan, meunyoe ma'zam. Yang mu'azzam pembesar mereka itu. Yang ma'azzamuhum. Sebahagian besar mereka itu. Mereka itu. Yang buat terbaca. Wa litahqiq wa taksir. Wal murad bil ashab sebahagian besar, you know. Kon pembesar. Murid dengan sahabat, sabab meunoe? Sabab ashab kon ashab Nawawi. Nyang na peugah karangan ashab al-wujuh adalah sebahagian besar. Kon pembesar. Meunyoe pembesar mu'azzam. Meunyoe ma'zamuhu nyan sebahagian besar jih. Ma'zam. Nyoe jumlah jih, ya, keu pembesar mereka sahabat. Karena bunoe makna ashab bunoe ijtima fil ittiba'il imam. Berarti keugaru bunoe nyoe lé. Sahabat Imam Nawawi, sama-sama sama mazhab Syafi'i. Sedangkan meunyoe nyoe nyang aksara, nyang memperbanyak, jadi mana memperbanyak? Nah. Ini ureueng hana karang ngon ureueng nyang mengarang. Nyang geutanyoe, sang geutanyoe Imam Nawawi, ya. Geutanyoe ka hana rôh lam ashab, ya. Ashab Syafi'i geutanyoe hana rôh peuikot, muqallid dah. Ijtima mana? Ijtima fil ittiba'il imam. Nah, ijtima fi ittiba'i imam fi ma yarahu minal ahkam, kan? Jadi, meusapat dalam pengikut imam mujtahid. Meusapat pada barang yang berpendapat ianya imam mujtahid akannya barang daripada ahkam. Nah. Meunyoe ikheun lé awak jinoe, nyan itba' nyan, nah, maksud dengan itba' adalah seutôt beserta mengetahui dalil. Meunyoe taklid, wajéb lé ureuëng nyan. Tengok sang hana rhot. Ha? Nyang geutanyoe pih kheun Nawawi. Kheun Nawawi kan? Ha, kheun Jalaluddin Al-Mahalli. Jadi meunyoe ashab, meukeusud ashab di sinoe ashab Syafi'i, nyan ma'zam itu sebahagian besar nyang pengarang-pengarang mantong. Teuma meunyoe ashab, meunurot tanyoe ashab geutanyoe. Ngon geutanyoe bak sama ikot ngon mazhab Syafi'i, bak sama taklid ngon mazhab Syafi'i. Bak sama bertaklid ngon bak sama ittiba. Ha, nyan beda. Memang beda ittiba ngon taklid. Nyoe ittiba seutôt beserta mengetahui dalil. Dalam arti seutôt bak kaedah nyoe ittiba. Jadi zu wajhin maknanya mempunyai pendapat. Sabab geupakèk kaedah, kaedah Syafi'i. Kon atra nyang ka lheueh geupeuteubiet lé Syafi'i, nyang kheun ashab Syafi'i. Meunyoe ashab kadang di sinoe asai sabe-sabe ngon geutanyoe, berarti nyan cocok mu'azzam berarti, bèk ashab Syafi'i. Nyan makna ittiba di sinoe terbenar taklid-taklid. Jadi, bak sama-sama taikot pendapat nyang geupeuteubiet lé Imam Syafi'i, baik taikot nyan deungon tatu'oh dalil ataupun deungon kaedah. Atau pendapat nyang geupeuteubiet lé Syafi'i, katakanlah diri pendapat nyang geusok lé Syafi'i, ataupun kaedah nyang geupeugah lé Syafi'i. Kemudian ashab nyan geupakèk kaedah untuk sot huköm daripada Al-Quran dan hadis nyang geunamakan deungon wajhun. Wajah. Ha, wajah pendapat ashab tu. Wajah nyan pendapat ashab. Cuma biasa pemakaian-pemakaian al-ashab adalah, watèe kheun ashab adalah ashabil wujuh. Al-ashabil wujuh bagi geutanyoe. Jadi, nyang po pendapat dari kaedah Syafi'i, bukan qaul. Jadi, Syafi'i sahib qauli kheun. Sahibul qaul. Ya, meunyoe sahibul qaul berarti pendapat nyang geupeuteubiet lé Syafi'i dari kaedah droe gobnyan. Gobnyan hana cok kaedah ureuëng laén. Hana cok kaedah Imam Malik, hana cok kaedah saban hana buku. Asai kaedah droe mantong gobnyan. Dalam arti, meunyoe apabila ashab gobnyan, ureuëng nyang pengikut Imam Syafi'i, nyang mengetahui kaedah Imam Syafi'i, bila hana pendapat Syafi'i ataupun na pendapat Syafi'i, tetapi menurut ijtihad gobnyan ka beda dengan pendapat Syafi'i, nyoe kheun ashab nyan ashabil wujuh bagi Syafi'i. Makna ashabil wujuh itu adalah orang yang mempunyai wujuh, orang yang mempunyai pendapat dengan kaedah Syafi'i. Gobnyan pengikut Syafi'i cit. Tapi geuikot kon bak pendapat, geuikot bak kaedah. Nyang keujeuet keu meunyoe taistilah lé geutanyoe, geutanyoe nyang muqallid inoe. Geutanyoe nyang muqallid nyoe taikot Syafi'i nyan adalah sebagai imam mujtahid, bukan sebagai nabi. Meunyoe taikot imam mujtahid lagèe ikot nabi, nyoe peue nyang geupeugah gobnyan hana jeuet tatentang. Meunyoe nabi kan hana jeuet tatentang peue nyang geupeugah. Tapi meunyoe Imam Syafi'i jeuet beda ngon geutanyoe. Imam Syafi'i jeuet beda ngon geutanyoe. Geutanyoe toh, ngon geutanyoe nyang ikot Syafi'i keu nyang taklid, nyang taklid pane mungkin beda. Hai jeuet cit, geutanyoe nyang taklid jeuet cit. Geutanyoe taklid bak pendapat ashab. Hana taikot pendapat Syafi'i jeuet. Bila tapeugah, umpama ikheun keu geutanyoe, peue cit mazhab Syafi'i, peue cit mazhab Syafi'i. Ha, gadoh peugah Samadiyah sagoe nyoe, peugah biasa sabe jih. Syafi'i kan geupeugah hana trok pahala nyan. Ci kalon kitab, ci kalon kitab Syafi'i, pane trok pahala. Pahala Samadiyah. Nyang peugah trok pahala Samadiyah keu mazhab laén. Tapi peugah-peugah mantong ikot Syafi'i. Hana taturi pendapat Syafi'i, pendapat Syafi'i. Ya. Man jawaban sigoe jih nyang lagèe nyan, tanyoe kamoe keu Syafi'i nyan keu nabi meuh. Keu Syafi'i nyan kamoe imam mujtahid, yaitu ikot pendapat nyang jiteubiet dari kaedah gobnyan. Walau droe geupeuteubiet ataupun gob peuteubiet, ibarat po pabrik, Imam Syafi'i nyan po pabrik. Boh nyang top nyan droe geuh ataupun jak gob, nyang top padé gob keunan. Ya. Jadi nyan keu Syafi'iyah tanyoe. Ikot pendapat ureuëng laén nyang kon Syafi'i, Nyang saban lagée, nyang meulalui kaedah Imam Syafi'i, nyan pun geutanyoe kheun Syafi'iyah. Nyoe apabila peugah hana troh pahala baca Quran keu ureuëng meuninggai. Tapi beutateupeue lé geutanyoe, hana troh pahala baca Quran keu ureuëng meuninggai adalah Quran, pahala Quran nyang tabaca nyan. Nyan peue troh pahala teuma. Meunyoe Syafi'i memang hana troh. Hana geuakui, hai pahala geutanyoe baca, peue pasai troh keu gob. Ka hana mungken, raya tanyoe baca pane keu gob. Teutapi Syafi'i meungakui bila tameudoa pahala nyan beutroh keu ureuëng laén, hana khilaf. Syafi'i lagée nyan mandum nyan. Bila tameudoa beutroh pahala keu ureuëng laén, hana khilaf. Adak hana tabeuet pih jeuet cit, "Ya Allah Tuhanku, neubi pahala ureuëng beuet beutroh keudeh." Tam lakée, meunyoe geuteurimong. Troh. Jadi hana tabeuet, "Neubri ya Allah Tuhanku, beutroh pahala ureuëng beuet keu ureuëng laén." Meunyoe geuteurimong doa geutanyoe, tanyoe tabeuet tan. Troh cit. Pulang kan ditabeuet. Haba geuteurimong geuyue meudoa, lalah kan peue-peue nyang tameudoa. Peue-peue nyang tameudoa, geuyue meudoa. Jadi makna jih, sabab doa nyoe nyang hakikat droe peureulée adalah tabeuet kan. Peudeuh droe teuh hamba Allah nyang Maha Kaya, kon troh peue nyang tapeureulée. Meunyoe keu doa seubeunarnya kon peureulée beutroh keu peue nyang tapeureulée. Nyang keujeuet geutanyoe watée ka sakét ka untông, peue sabab ka na jalan untuk tameudoa. Sabab meunyoe tameudoa beupuléh. Meuhana sakét, tapi tameudoa beupuléh kan. Nah, tameudoa, "Ya Allah, neubeupuléh." Kan ka peureulée beupuléh kan. Peureulée tanyoe untuk tapeuleumah droe, teuleumah kepada Allah. Ini kan pahala doa. Masalah beupuléh, hana beupuléh, nyan urusan droe. Ha, jadi, watée geutanyoe meudoa, neubri ya Allah, puléh-puléh, hana puléh, saban sit tanyoe, geupeupuléh saban. Sabab pakon? Sabab urusan peupuléh, urusan Tuhan. Urusan doa, urusan geutanyoe. Jadi, tanyoe kana pahala meudoa, kana pahala meudoa walau hana puléh. Nyang keu. Jadi, kembali kepada zat, ashab bunoe, meunyoe ashab meukeusud geutanyoe bersamaan dalam ikut termasuk taklid, nyan sebagian pembesar. Ya, sinoe juga sebagai pembesar-pembesar, pembesar-pembesar pengikut Syafi'i. Mana pembesar na ureuëng nyang carông, kon ureuëng nyang rayeuk, ureuëng nyang malém-malém. Ha, tapi meunyoe mana ashab, inan ashab Syafi'i, yaitu ashabil wujuh bagi geutanyoe Imam Syafi'i, bak sabe-sabe Nawawi, sabe Nawawi, Syafi'i kan. Rafi'i, Nawawi, nyan kan ashab-ashab nyan sabe. Nyan jeuet tapeugah makna sebahagian besar pengarangan. Ha, jadi meunoe, sungguh geupeulé lé ashab-ashab geutanyoe. Ha, nyan kheun Nawawi. Kheun Qalyubi, Qalyubi ka laén. Qalyubi meukeusud ashab geutanyoe kon ashab teutak-teutak geutanyoe, teutapi ashab-ashab nyang rayeuk daripada ureuëng nyang ikot Syafi'i. Tapi nyang meukeusud deungon ikot Syafi'i sinan termasuk taklid. Taklid buta. Ha, geutanyoe taklid. Ashabul nyoe. Ashabul geutanyoe kan yang menyertai bagi geutanyoe. Bak ikot Syafi'i cit. Na di sinan adalah geutanyoe masyairal Syafi'iyah, ma'asyiral Syafi'i. Jadi sama-sama yang mengikuti Syafi'i. Jadi ashab ngon geutanyoe, mana ngon geutanyoe sang makna jih bagi geutanyoe jeuet. Yang bersamaan bagi geutanyoe makna jih cit, ya. Cuman hana geude-geude ma'a, geude-geude lam nyang gayeng. Padahai meunyoe takeudi pih ka jeulaih jeuet. Ashab nyang na lam kawan geutanyoe. Ha, nyang karang kitab hana meunyoe geutanyoe roh geutanyoe jinoe. Tapi nyang kheun geutanyoe nyan ilée kan? Nyang kheun geutanyoe nyan Nawawi. Aksari ashabina nyan Nawawi. Nyang terjemah keu mu'adhamuhum ataupun ma'dhamuhum nyoe adalah Qulyubi ureuëng likot nyan. Jadi Qulyubi hana rhoh dalam ashab nyan. Meunyoe Nawawi pih hana rhoh seubeunarnya. Nawawi murajih, ya. Ahli tarjih. Jadi nyang lahé nyoe takdir lam sahib mana ashab segala ngon-ngon bagi geutanyoe. Pat meungon? bak sama-sama ikot mazhab Syafi'i. Geukheun lé Qulyubi, meukeusud jih adalah ngon nyang rayeuk-rayeuk. Ngon geutanyoe nyang ikot Syafi'i nyang awai-awai lagèe, nyang toe-toe ngon Syafi'i, nyang teumasok dalam ashabil wujuh. Dan pengarang-pengarang laén, kon nyang ashabil wujuh mantong, murajih, nyang jih pengarang jih musannif, musannifat. Jadi, nyang meukeusud ashab geutanyoe, ashab nyang rayeuk, maksud jih nyang jeuet geukarang kitab. Kiban? Nyoe watèe kheun aksar hana mandum-mandum. Meunyoe kheun kullu nyang mandum-mandum. Ashabuna majmu'uhum. La kullu fardin fardin. Bukan istighfaran. Ya, berarti roh ashab geutanyoe juga dari ashab wujuh. Pengarang, sebab kon ashabil wujuh lé berarti meunyoe pengarang. Ashab yang sebahagian besar daripada pengarang-pengarang kitab. Nyang ka iteubiet bak aksara. Nah, meunyoe sebahagian besar keu mandum-mandum ka iteubiet bak aksara, bak aksaru, waqad aksara, dipeuleu, dipeuleu lé sebahagian besar. Sebahagian besar pengarang. Hanjeuet sebahagian besar, lé pembesar-besar pengikut Syafi'i. Hanjeuet lé sebahagian besar, lé pembesar-besar pengikut Syafi'i. Meunyoe sebahagian besar pengikut Syafi'i, berarti niet ureueng karang. Niet nyang hana karang, le nyang keumarang. Niet nyang hana. Meunyoe jinoe le nyang hana kan? Jadi, meunyoe mu'azzam, beutôi mu'azzam, meunyoe ashab nyang kon ashab wujuh kita peugah bunoe, ataupun kon pengarang, kon musannif-musannif kitab, ashab bak ikot, hana masuk bak taklid mantong. Sabab keumaran memang pengarang kitab nyan mandum-mandum mengetahui dalil. Meunyoe kon tarjih, mufti kan? Nyang pengarang kitab nyoe meunyoe kon murajih, mufti kan sikureueng-kureueng jih. Memang meunyoe taiktibar mufti, murajih, pengarang-pengarang nyang ijma' nyang mengetahui dalil, memang nyang karang kitab mu'azzam, sebagian besar mu'azzam. Sebagian besar. Tapi meunyoe ijma' roh taklid-taklid buta, nyoe saban keucil nyang meukarang. Nyang lagèe bunoe tapeugah aju. Meunurot tergantung bak ashab. Jadi sungguh geupeuleu lé, hanjeuet sebahagian besar takheun. Lé pembesar-pembesar daripada pengikut Syafi'i, saboh. Lé sebahagian besar daripada pengikut-pengikut Syafi'i, roh taklid, roh muqallid, roh mutatabbi'. Roh nyang na teupeu dalil, roh nyang hana teupeu dalil, ka saboh. Dan sungguh geupeuleu oleh sebahagian besar ashab-ashab Syafi'i, dengan makna ureueng nyang teupeu dalil geuikot Syafi'i, nyang geuteupeue dah, nyang mengerti dalil. Nyoe memang le nyang keumarang ngon nyang hana keumarang. Nyang woe keudeh. Jadi meunyoe tapeumeusut ashab kon ashabil wujuh mantong. Makna ashab kon ashabil wujuh mantong. Pokok jih yang mengerti tarjih, yang mengerti fatwa, yaitu mengetahui dalil Imam Syafi'i. Sebab ikeu Wahabi geutanyoe meunoe. Ikamoe hana meuikot peue kheun Ibnu Taimiyah. Ikamoe tabe'. Ha, tabe' Ibnu Taimiyah. Buka ka jeuet droe nyang tabe' Ibnu Taimiyah, droe kan tu'oh dalil Ibnu Taimiyah ka jeuet. Ureueng nyang ikot droe, maka pun ikot droe bak gob, ikot hana teupeu meudah. Jadi ka hana teupeu dalil cit. Keupeue tayue ikot geutanyoe bak gob, berarti ikot tabe' nyoe. Geutanyoe taklid tabe'. Jadi hana pat taplôh geutanyoe daripada taklid. Sabab nyang teupeu dalil hanya sebahagian kecil. Baik dalil Ibnu Taimiyah, baik dalil Syafi'i, bahkan dalil Nawawi mantong nyang teupeu sebahagian kecil. Nyang le ureueng hana teupeu dah, hana teupeu dalil. Pat tapeugah inoe muqallid. Neuk beuteupeue dalil mandum, ka hana mungken bak ureueng. Gét talatih ureueng beujeuet dokto mandum, beuet peugah ubat keudroe. Ka hana mungken. Nah, jadi mentaklifkan manusia untuk mengetahui dalil setiap hukum adalah lagèe tataklifkan ureueng beujeuet dokto mandum, bèk payah bloe ubat gob, bèk payah jeuet ubat ijok lé dokto. Jadi ka beutôi tabe'. Ha, ka beutôi droe tabe'. Tapi nyang ikot droe nyoe, ya ureueng laén lah. Kan jeuet ikot Syafi'i kan nyan. Jadi nyoe keuh alasan miseue jih hana mutarid watée ba alasan awak nyan. Dipeugah hanjeuet taklid. Droen seutôt goh Bai Ibnu Taimiyah, kamoe kan taklid meutamé. Sabab lôn tu'oh dalil. Nyang keu droen nyang tu'oh dalil, laén hai tu'oh dalil, di taklid Ibnu Taimiyah cit, ni taklid kira, ni taklid droen. Jadi, di ureuëng laén nyang hana tu'oh dalil, miseue jih, ini taklid Syafi'i hanjeuet, bri taklid Ibnu Taimiyah lagée droen taklid. Jadi, pat murajih. Soe peukuat untuk beutôi Ibnu Taimiyah salah Syafi'i, salah Syafi'i. Nyang meunan umpama. Ha, nyang keujeuet meunyoe tapeugah ubé buet, taklid ngon itba' jeuet neubedakan. Kamoe pih hana meunentang taklid deungon itba' membedakan. Itba' mengetahui dalil, taklid tanpa mengetahui dalil. Tetapi nyang hanjeuet adalah tataklif manusia beuitba' mandum-mandum, nyoe nyang hanjeuet. Maka oleh karena demikian, ureuëng nyang hana tu'oh dalil wajéb geutaklid kepada salah saboh mazhab nyang geuzan beunar. Jadi pat taneuk ploh ureuëng daripada bék beumazhab meunyoe masa nyoe. Meunyoe jeuet taploh ureuëng daripada bék meuubat bak dokto, beujeuet keu dokto maséng-maséng, nyan baru jeuet taploh ureuëng ubék beumazhab jeuet peuteubiet huköm keudroe maséng-maséng. Ha, jadi kembali kepada asal lom lagée nyan peugah, meunyoe ashabuna makna jih ashab nyang itba', nyang mengetahui dalil dan nyang carông, nyan mantong nyang geumeukeusut, sabe-sabe Syafi'i geuh, sabe-sabe Nawawi geuh. Na nyan, na kamoe, kamoe retak-retak gobnyan hana roh geutanyoe, geutanyoe meukalon nyoe. Nyan ashab geutanyoe, na geutanyoe soe, geutanyoe retak-retak Nawawi nyan. Kon geutanyoe retak-retak geutanyoe nyang beuet jinoe. Nyan meunyoe geutanyoe retak-retak Nawawi, nyan jeuet tapeugah ma'zam. Sebagian besar. Sebab ureuëng nyan le nyang keumarang hana, meunyoe geutanyoe nyang jinoe-jinoe roh keu ikot Syafi'i roh meukalét, ashab geutanyoe kheun lé Nawawi, maksud geutanyoe, geutanyoe ikot-ikot Syafi'i mantong roh itba' roh taklid, nyan payah takheun pembesar. Ha. Empat lom. Umairah, ashabuna majmu'uhum. Nyan sabab cit lagée nyan berarti. Peureulée peugah majmu' ashabuna. Nah, segala ashab-ashab geutanyoe. Nyoe idhafah ashab kepada na adalah idhafah kul. Kon idhafah kulliyah. Meunyoe idhafah kulliyah, yaitu seluruh ashab geutanyoe, kullu fardin min afradi ashab geutanyoe. Nyan idhafah jih kulliyah. Meunyoe idhafah kul, idhafah bermakna kul, nyoe adalah nyang jeuet keu peungarang majmu' dalam golongan sahabat, dalam golongan ashab. Ma meunyoe geukheun majmu' jeuet hana sebagian besar. Nyang keujeuet beda penafsiran di antara Qulyubi dengan Amirah. Meunyoe Amirah gobnyan majmu'. Meunyoe majmu' lam kumpulan nyan laju. Huköm jih lam kumpulan nyan. Meunyoe sidroe-sidroe mungken hana, na nyang hana. Ha, nyan geukheun huköm majmu'. Ha. Meuhanjeuet tabangsakan kepada tiep-tiep farad daripada afrad sahabat untuk pengarang. Hanjeuet geubangsakan. Kon kullun. Tetapi dalam kumpulan sahabat na nyang jeuet keu pengarang. Boh ramé, boh niet. Nyan meunyoe kheun majmu'. Tapi meunyoe kheun ma'zam, nyoe sebahagian besar. Jadi, meunyoe takalon lagée nyan, penjelasan Qulyubi deungon Umairah hana menentang. Sabab majmu' terbenar sebahagian besar, terbenar sebahagian kecil leubeh luwah. Tapi geukheun lé Qulyubi sebahagian besar. Berarti majmu' cit. Meunyoe sebahagian besar, majmu'. Sabab pakon? Sabab wakheun sebahagian besar na sebahagian kecil. Meunyoe nyang kulliyah adalah kullu fardin daripada segala afrad sahabat. Hana nyang tinggai, mandum pengarang. Nah. Jadi hanjeuet keu bertentangan, teuma leubeh umum haba Amirah daripada Qulyubi. Sebab Amirah majmu' kheun, majmu' jeuet ramé jeuet niet. Pokok jih lam kumpulan nyan na pengarang. Jadi, ya, patut sambungan di keempat ini, itu wal mabsut ma kasura lafzuh, wal mukhtasar ma qalla lafzuh. Wala nazra lil makna, nyoe pun macam mengikat bandua boh ta'rif nyan. Ya, ya. Wala nazra lil makna. Fala wasitah. Ha. Meunoe. Mabsut ma kasura lafzuh. Peue kasura makna? Ha? Peue ubit makna? Nyang kai tamong lam mabsut cit. Makna pih le, makna niet pih kai tamong lam mabsut. Akan le lafai nyang mabsut. Ka? Meunyoe mukhtasar, nyang niet lafai, boh le makna, boh sadum makna, boh han sép makna. Ata kan makna ka lhèe boh, meunyoe kon le, meunyoe kon leubeh makna dari lafai, han sép makna daripada lafai, niet makna di lafai tu le leubeh-leubeh dum, si lahé-lahé nyang ceureu-reu hana makna dum. Ha? Le lafai niet makna, amma ba'du, kemudian dudoe, nyan saboh arti jih ju. Amma ba'du bahasa Arab, kemudian bahasa Indonesia, dudoe bahasa Aceh, arti jih saboh sagai le nyan. Nyan ka le lafai niet makna, adakala paih makna nyan dit lafai. Adakala niet lafai leubeh le makna lantaran kandungan lafai nyan leubeh luwah. Watèe tamarit sikrek kandungan jih leubeh luwah. Nyan niet lafai le makna. Nyan teubeunar mandum dalam perkara niet lafai. Maka oleh karena nyan hana geupeugah mabsuta, mukhtasar, wa mutawasitah. Hana keu mutawasit lé. Sabab pakon? Ata nyang le lafai. Le lafai ngon niet lafai wah hana kalon ngon makna. Jadi niet ngon le nyoe bainahuma nisbi keu jinoe, ha, nisbi, bukan mutlak. Le ngon niet lah kon mutlak. Le tabangsakan keudeh. Niet tabangsakan keudeh. Jadi nyang niet nyoe adalah geubangsakan keupada syarah niet matan. Ha, tabangsakan keupada matan niet syarah. Oh nyan matan nyoe ngon matan jéh, nyan meudua mukhtasar teuk. Tetapi keuneuk nyang niet cit. Jadi dalam arti bila le lafai ka luwah penjelasan, walaupun makna jih niet, walaupun makna jih le, nyoe teutap geukheun ata nyan mabsutah. Meunyoe niet lafai ringkah geupeugah, walau makna jih leubeh luwah, walau makna jih hana leubeh luwah, maka teutap nyan geukheun mukhtasar. Jadi hana kalon makna lé. Ndreuk meunyoe na mutawasit mungken le lafai niet makna. Niet lafai le makna. Niet lafai le makna ataupun le lafai niet makna. Nyang baru takheun mabsut. Jadi meunyoe mutawasit le lafai le makna. Nyoe hana penjelasan keu makna. Jadi hana lé mutawasit kheun. Sabab meunyoe kon le ka keu niet, meunyoe kon ék ka keu panyang. Kiban? Ya, bak huruf. Le bak huruf ngon dit bak huruf, ha. Inoe na geujelaskan lom ureuëng nyang phon karang kitab fikah, ha. Khilaf ulama teuntang soe ureuëng nyang karang kitab fikah. Kheun Ki Muhammad bin Juraij. Gurée Muslim bin Khalid Az-Zarniji, gurée Imam Syafi'i. Radhiyallahu anhu. Dan Syekh Ibnu Juraij, Atha bin Abi Rabah. Gurée Ibnu Juraij, Atha bin Abi Rabah. Nyan nyang peungarang lom, nyang awai lom. Jadi Muhammad sidroe, Muhammad bin Juraij sidroe, Syekh Ibnu Juraij lom. Kan sidroe nyan? Muhammad bin Juraij ka Ibnu Juraij cit kan? Gurée gobnyan. Atha bin Abi Rabah dan beumula gurée Ibnu Juraij. Ibnu Juraij nyang keu Muhammad bin Juraij. Wa Syaikhu Ibni Juraij, beumula gurée Ibnu Juraij adalah Atha bin Abi Rabah. Abi Rabah nyan sahabat. Wa huwa an Ibnu Abbas. Atha bin Abi Rabah nyan geucok ileumèe daripada Ibnu Abbas. Ibnu Abbas daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi ileumèe fiqah daripada Nabi keu Ibnu Abbas, daripada Ibnu Abbas keu Atha bin Rabah, dari Atha bin Rabah keu Muhammad bin Juraij, dari Muhammad bin Juraij keu Syekh Muslim bin Khalid Az-Zarniji, dan dari nyan kepada Imam Syafi'i. Silsilah. Meusilsilah ileumèe nyoe meutarekat. Cuma, ha. Nah, nyoe kan faqila. Jadi keu Wahabi nan. Hana dalil nyang konkret, qila. Wa qila Rabi' bin Sabih, qila Sa'id bin Abi Arwabah. Dan nyang kon nyan daripada ilmu-ilmu nyang laén dum, fayuraji' min mahlihi, ka lheueh bak teumpat droe maséng-maséng. Ilmu tasawuf, nyan bak kitab tasawuf keudeh. Inoe nyang lôn peugah ilôn ilmu fiqah. Teuma nyan hana that peureulée, ha, debat. Ha, nyang peureulée geutanyoe mantong tapeugah. Kon peugah karangan fiqah. Nyan kon peugah karangan kheun, ureuëng nyang karang, ureuëng nyang karang. Mana ureuëng karang, ureuëng nyang peugah dalam tulisan. Adapun ilmu fiqah dari Rasulullah kan hana khilaf. Nyoe qila-qila ureuëng nyang peugah lam buku, ya, qila-qila. Adapun ilmu fiqah nyang teurimong dari lisan keu lisan, nyoe hana khilaf silsilah. Jadi teutap Imam Syafi'i dari gurée. Ha. Cuma masalah peugah sayang karu. Sabab Al-Quran awai hana meutuléh. Kan dudoe meutuléh. Masa sahabat pakon. Kalau masa sahabat membutuhkan kepada mencatat Al-Quran. Jinoe nyoe ilmu fiqah mantong jitanyong. Nyoe kiban huköm tanyong peubuet aju, tanyong peubuet aju, tanyong peubuet aju. Oh masa tabi'in mantong jitanyong. Mungkin troh bak masa jurek nyoe ka lheueh sapat tatanyong uma ketua lu. Ho tanyong ketua lu. Han keumah payah tapeusapat ureuëng inoe. Sapat ureuëng bak peugah nyoe, nyoe, nyoe. Ipat na ureuëng nyang kong ingatan mantong. Tuléh aju. Nyang bak geutanyong geutuléh, bak geutanyong geutuléh. Inan phon teumuléh. Jadi teumuléh adalah watée meuhajat. Cuma watée takheun bid'ah teumuléh memang bid'ah. Nyang keuh meunyo tacari, meunyo tawoe keu bid'ah lom, ka leumo ka panyang lom urusan. Eh? Kiban? Oh, kiban? Kadang bid'ah cit. Cuma bid'ah nyang kon ibadat. Kadang kita kon ibadat. Mana tu orang tu ibadat? Bukan, nyoe kon ibadat, nyang ibadat ente. Bu bakso dua jingkrang ibadat. Ataupun nya, meunyoe sôk i luwa ka jingkrang, beda. Sabab sôk jingkrang ibadat kan. Meunyoe meureuh-reuh i luwa ka beda. Jadi, bak peugah ibadat nyan pih hana meuri ibadat. Toh ibadat, nah itu toh ibadat. Ha. Nyoe bak jingkrang nyan bid'ah nan. Dan nyoe pu tameureuh-reuh aki, nyan ka bid'ah, Nabi hana meureuh-reuh aki. Manyang kan ibadat cit dah teukheun. Ha. Nyang meunan cit boh droen meunyoe neupeugah bid'ah nyan, jak u Arab ngon kapai bid'ah cit. Masa Nabi ngon unta jak kapai. Man jak u Arab kon ibadah, saboh kon ibadah. Ha, tapi nyan kon, nyan bak jak ai peugah. Jak kon ibadah, ya ibadah keudeh u Arab. Jadi, nyan hana umpat jeulaih lah, hana umpat jeulaih. Toh nyang ibadah, toh nyang kon ibadah, hana tateupeue kan, hana turi. Padahai geupeugah lé Nabi, na buet-buet hi donya, tapi takalon ka jeuet keu ibadat deungon sabab niet. Na buet nyang hi ibadat, bak hakikat ka jeuet keu buet donya deungon sabab niet cit. Taseumayang, dumpu-dumpu, jak u Arab, dumpu trok keudeh. Selfie. Watée tawaf selfie, lôn ka tu'oh kutawaf jih. Peureulée peudeuh bak donya, ya, na peue lam tawaf lôn. Apa peureulée? Aku donya peureulée. Berarti gobnyan keuneuk selfie bak Ka'bah. Ka trok bak Ka'bah, itu pulé gob tanyoe na bak Ka'bah, mantong ka seb, ka lé keu ibadah. Jadi meurot niet. Jadi, nyan inan tacok keusimpulan mantong nyang bahwa masalah khilaf bak tukang tuléh nyoe hanjeuet keu masalah, hanjeuet keu saboh hai nyang rayeuk, nyang namun ilmu fiqah adalah meutarikat, na meuikat di antara gurée. Nyang hana meuikat, nyang beuet bak Google ataupun beuet bak kitab hana meugurée. Pat na lom. Lé keu ahkam, ahkam wal muharrar mungkirun mahazza. Wal muharrarul manqiyul muhadzabu, ha. Yang diuraikan, yang dibersihkan. Di muharrar na nyang tahrir, tahrir urai, ya, uraian. Na tahrir bermakna niqa' bersih. Meunyoe muhadzab tahdzib ngon tanqiyah, nyan membersihkan, ha? Muharrar. Nyan wal muharrar nyan, bil muhadzab. Geupeugah makna muharrar. Bersih daripada ata nyang hana peureulèe, ha? Manqiyu. Manqiyu muhadzab saboh cit tahdzib. Bersih cit, bersih daripada hana peureulèe. Nyoe. Nah, harri yang sejati tolen. Tolen arti muharrar yang tolen. Sejati, original. Katanya, sejati. Tolen maksudnya. Original. Origin. Jadi manqi origin cit hana meujampu-jampu laén. Ha, muharrar na makna manqiyu, na makna muhadzabu, kon muharrar bermakna uraian. Yang bersih daripada campuran-campuran lain. Terjemahan muharrar. Ha, terjemahan muharrar tulen sejati kheun, murni, khalis, saboh tu. Berarti khalis, ha, an-naqi. Jadi nyan peugah makna al-muharrar. Al-harru khalisu wan naqiyu. Maka ini makna al-muharraru berarti manqiyu, muhadzabu saboh cit. Nyan peugah makna muharrar. Berarti kon muharrar yang diuraikan mantong. Kon makna yang dipanaskan tu kan. Nggih. Lagèe ruqyah lotri, ya. Gadoh saboh makna lotri, padahai na ruqyah boh labu, boh labu tanoh. Nyoe pun lotri nyoe nampak tepat. Kaba makanan ka lotri. Jadi makna muharrar manqiyu. Makna manqiyu, naqiyu khalis, bersih daripada campuran yang hana peureulèe. Ha. Wal muhadzab. Oleh karena demikian, keadaan muharrar tapeugah keu mubtada, atqanu. Tapeugah khabar, aula daripada sebalik jih, karena geutinjau kepada yang lebih masyhur. Yang lebih masyhur adalah atqan keu hukum, muharrar keu kitab. Atqanul mukhtasar. Al-muharraru atqanul mukhtasar. Yang berarti ibaratnya alal qalab gitu nah. Alal qalab, dibalik yang terdiri daripada susunan yang masyhur. Hanya hana masalah. Sabab na igop-gop. Na igop-gop ibarat taklid. Jadi hana, teuma geubi thèe mantong lé Qurtubi buta teupeu tanyoe. Zit tahqiqati, ya. Ka biho kan ni, kakaknya ya. Nyoe hai. Zit tahqiqati, ya tu sama kadang zit tahqiqati cit. Zit tahqiqati yang rafi'i nyan adalah mempunyai dalil di atas dalil, nyan tahqiq. Ai kasirati minal ilmi. Tahqiq dalil, ya. Tadekek yang dalil, dalil, ya. Ha. Ai kasirati minal ilmi. Yang mempunyai tahqiq yang le pada ilmu. Makna jih yang mempunyai dalil yang le pada ilmu. Yang rafi'i nyan termasuk dalam ilmu nyan le that dalil. Wa tahqiqatil ghazirati fid din. Dan yang mempunyai tadekek. Geubri dalil di ateueh dalil. Ghazirah, ha? Ghazirah. Ha, meunyoe ghazirah, meunyoe gharizi, apa beda? Apa makna ghazirah? Kuat. Mendalam. Berlimpah-limpah, ya. Kasura. Ya, mendalam, banyak, tadakek nyang le that le. Ka biasa. Jadi beda, watée geukheun ghazura, ghazura, ghuzran, masdar jih dan ghazarah, isim fa'il jih adalah ghazirah, nyan makna jih kasura. Ha, jadi watée kheun kasirah likot, ghazirah keunoe jih cit. Ha? Le tadi dan le dalil di ateueh dalil pih ramé, tadakek le, tahkek le, tahkek peuisbat hukum dengan dalil, tadakek peuisbat hukum, peuisbat dalil dengan dalil. Tasifbatkan, berarti meunyoe istilah lam ilmu usul nyan ka mengetahui masalikul illah. Ka mengetahui masalikul illah. Meunyoe illah adalah menjadi dalil bila illah nyan tapeugah keu kias. Maksud dengan illat itu kias, nyan illat itu adalah sama dengan dalil. Nah. Meunyoe illat nyan tapeugét kepada sesuatu untuk peuzahir hukum, nyoe adalah illat dengan dalil laén. Ka, nyan na geupeugah mungkin di likot watée geuteubiet kitab Nawawi, ya, illat dengan dalil na geupeugah likot, ha. Nah, na geupeugah likot. Illat mughayarah bagi dalil, bila tameukeusud illat nyan tukang peuzahir hukum. Illat khusus ataupun umum khusus, umum khusus, umum mutlak, umum khusus mutlak dengan dalil bila illat itu taartikan dengan kias. Nah. Jinoe meunyoe tahkek tapeusu hukum dengan dalil. Nyan kheun tahkek. Meunyoe tadakek tapeuseubot dalil dengan dalil nyang laén. Berarti lheueh geuba illat hukum, lheueh geupeugah kias, oh, lheueh geuba masalah illah bak kias nyan. Bang nyoe hukum nyoe, hukum nyoe pulan. Peue dalil jih? Pulan. Tah dalil nyang keu dalil. Geuba dalil nyang keu dalil, nyang keu dalil nyoe. Ha. Nyan tadakek le that lom fid dini pada masalah hukum agama. Saban cit maksud ilmu hukum agama. Nyan ayah hukum aku cit lé Imam Nawawi. Rafi'i nyoe. Nyan peugah tentang kehebatan Imam Rafi'i. Oleh Nawawi, ha. Nyoe peue bahagian daripada alasan dipilih dengan kitab. Ya, termasuk tu nyan sehingga geupiléh gobnyan. Geupeugah tu nyan, ya, nyan geupeugah ilée, ya, ka geupujoe kitab Muharrar. Kan geupeugah ilôn nyoe, bunoe watée taseumeubeuet phon nyoe lôn peugah, Nawawi teungoh geujeulaih. Sebelum geusodorkan karangan gobnyan geutanyoe, teungoh geujeulaih pat dasar karangan. Geupeugah ilôn, le that ashab-ashab geukarang kitab. Tapi beu lôn kalon nyang mukhtasar nyang paleng kuat nyoe. Karangan jih meunoe. Nyoe ureuëng peungarang jih meunoe, meunoe, meunoe. Nyan teungoh geupeugah nyoe. Ha. Peungarang jih Zid Tahqiqat. Tapi meunyoe geutanyoe nyoe, meunyoe geutanyoe, apa muka ya? Ha. Kalau malém Rafi'i ngon Nawawi, nah salah satu malém Nawawi. Ha, dia ikut dia malém. Karena waktu mantuk dapat dua tu, kultu tu, ya. Jinoe kan geutanyoe kan taturi ureuëng nyan kan daripada gurée geutanyoe. Di gurée geutanyoe kepada gurée, kepada ilmu musalsilah kan. Jadi lé ulama-ulama Muhsyi atau Nawawi nyoe kan peungarang matan. Peungarang matan, musannif matan. Nawawi musannif matan. Ha, walaupun treuk na geusyarah-syarah, tapi kira musannif matan termasuk peungarang matan kan. Kemudian na syarah nyang seperti Ibnu Hajar, Jalaluddin Al-Mahalli, ha, nyan Solom Muhammad Ramli, Khatib Syarbini, ya. Ha, nyan penting syarah. Di likot syarah nyan adalah hasyiah, ya, pada Qulyubi, ya, Amira, Syarwani, Sibran Malasi, Ibnu Qasim, ha, jadi le pengarang-pengarang Ibnu Qasim, kan Ibnu Qasim Al-Ghazi, ya, Ibnu Qasim, Ibnu Qasim. Jadi le pengarang-pengarang hasyiah. Ya, ureuëng nyan jelaskan, pengarang matan yang kuat adalah Nawawi. Ha, minoe mantong tarumpok ya, biar treuk kheun. Wa kheun Wa min karamatihi ma hukiya, siteungoh daripada keumuliaan Rafi'i, meunurot peugah lé Jalaluddin Al-Mahalli, nyoe syarah. Itu barang yang dihikayatkan orang, bahwa sungguh bak kayèe Bersinar ianya bak kayèe di ateuehnya karangan Imam Rafi'i manakala faqid pada watèe keumarang barang nyang jipeutrang, artinya barang akan Nawawi di ateuehnya karangan gobnyan. Alat tasnif. Jadi watèe lôn lampu, payah listrik jameun. Cuma habéh minyeuk. Lôn lampu deungon karang lé Nawawi nyang polpen, kayèe, kayèe nyang geutumuléh nyan, tahu tumuléh kayèe. Kayèe nyang geutumuléh nyan, nyang keu nyan hu ju. Nyan Rafi'i, karangan Rafi'i. Nyang geupeugah lé Qulubi kan? Peue geupeugah lé Qulubi kheun bak kayèe nyan bak inab, bak anggor geupeugah. Cuma meunyoe keramat Nawawi, annahu adha'a lahu asba'ahu nyan. Aneuk jaroe langsung hu. Lamma fuqida fi waqti tasnifi ma yusariju. Tatkala padam lampu waktu mengarang, jadi tangan, jari-jari tangannya yang bisa menyala. Nyang Imam Nawawi bah. Ha. Kah, yaitu sababah yadihil yusra. Rupanya punyok jaroe rot, jaroe rot wie. Jadi watèe geumuléh rot uneuen, punyok nyoe. Kahu punyok. Keujeuet keunan lampu inoe peugöt lagèe punyok. Lampu ijok bak tanoh nyoe. Nah, ibu kitab nyoe ka. Oh, nyan geupeugah treuk, wa hadza ablaghu karamatan. Keramat Nawawi leubeh mubalaghah, leubeh brat daripada keramat Rafi'i. Pakon? Meunyoe masalah hu kayèe, kayèe jeunèh hu jih. Si tateut-teut jih kayèe untuk tapeugöt keu lampu, teut suwa kayèe tateut, ha, renteng nyan. Jeunèh hu. Sedangkan jaroe kon jeunèh tateut, jeunèh tateut-teut, tapi leubeh keramat Nawawi. Hinan mantong ka tateupeue nyang bahwa kelebihan Nawawi. Ada nyang pendapat lagèe nyan cit. Nyan ayah peujeuet hana ibarat di takek ke? Pada? Bak di takek peujeuet hana ibarat dengan di tarkek. Karena seandai jih ibarat di takek kan kana di tarkek kan kana takek ina. Oh, zi tahqiqati, jadi wa tadqiqati nyoe kan Jalaluddin Al-Mahalli nyoe gata bak tahqiqati kan. Dak geuulang keudroe keu zi kan. Bab hana mungken tatah bak zi, pi meunyoe tatah zi, na Rafi'i nyoe tahqiq tadkek. Jadi keu gobnyan tadkek, gobnyan zi cit, nyan zi na. Jadi tadqiqati gata bak tahqiqati. Jadi geutasalut amel zi lom. Dianya Nawawi zi tahqiq, dianya Rafi'i zi tadqiqati. Cuma beda meunyoe bunoe geukheun kasirati, inoe geukheun azirati, ka tapeugah nyan ghazara dengan ghazura pada dia. Ghazura dengan kasura arti jih saboh. Ini ibarat lam matan ya. Ibarat lam matan pakon hana ibarat laju di tadkek. Karena meunyoe ibarat dengan di tadkek kan tahkek kan inan. Tuh nah. Tahkek dengan tadkek lain. Sabab tahkek adalah ba dalil untuk hukum. Meunyoe tadkek ba dalil untuk dalil. Ha. Meunyoe ureueng ba dalil untuk dalil kan dalil. Nyang keu lagèe usul, nyang ka itamong lam usul fiqh, bukan lé furu' fiqh, furu' fiqih. Ha, lagèe masalikul illah, nyang masalikul illah ba dalil untuk dalil. Pat dalil nyang keu dalil. Jadi sama dengan tahkikat untuk geuba dalil hukum pi carong, geuba dalil keu dalil hukum pun ha, bisa. Jadi jeuet fikih, jeuet usul fikih. Jadi fikih berkaedah lah. Kon fikih singoh semata-mata sigoe ruen mantong meunan. Nyan berarti hana meucéh ya debat itu tahkek ri. Ya. Berarti tahkek tu, berarti debat dia baru jadi tahkek dia tu. Hana meucéh. Tak dekat. Nyoe keu Nawawi ya. Zit tahqiqati pi laén nyoe kan. Zit tahqiqati haba Nawawi geutamah lé haba lé Qulyubi. Sang-sang lé Nawawi mantong, Rafi'i nyoe tahqiq mantong. Hana tadkek, tapi meunurot kalon lé Qulyubi, lé Jalaluddin Al-Mahalli, Nawawi nyoe bisa membawa dalil terhadap dalil. Wa huwa al-muharrar kasirul fawaidi. Umdatun fi tahqiqil madhhabi. Geuasah belom, nyan lheueh geuasah pengarang, Geuwasaf kitab lom, dianya kitab Muharrar le that-that faedah. Le that-that faedah. Itu le that faedah. Itu umdah pegangan ataupun bukon, pedoman, ha. Pedoman ataupun pegangan untuk mentahqiqkan pendapat nyang na dalam mazhab sebagai pegangan sumber lah, sumber untuk tatahqiq pendapat mazhab nyoe le that dalam Muharrar keunan keu pegangan. Peue masa mazhab, ma dhahaba ilaihi Syafi'i wa ashabuh. Nyan mazhab Syafi'i, ya. Barang yang berpendapat kepadanya oleh Syafi'i dan sahabnya Syafi'i, yaitu ashabil wujuh, minal ahkam, daripada segala hukum-hukum, fil masail, pada segala masalah-masalah. Ha, untuk geuba dalil terhadap pendapat Syafi'i dan pendapat ashabil wujuh, nyoe pegangan jih ataupun dasar jih, sumber jih, sanad jih, ya. Sanad jih banyak di dalam kitab Muharrar. Majazan an makanidz zahab. Geupakèk mazhab kepada pendapat adalah nyoe pakèk, termasuk pakèk lafai tempat dan untuk tempat berpendapat. Jadi tempat jak makanadz zahab, sebenarnya meunyoe mazhab makanadz zahab. Ha, geupakèk inoe keu tempat berpendapat nyan sebagai majaz pula. Isti'arah, tab'iyah, musarahah. Geukheun tab'iyah lantaran geupeugöt majaz pada masdar. Tajawuz. Kemudian tajawuz kepada zihab. Geupeugöt majaz pada zihab. Geuserupakan ra'yu dengan zihab. Ha. Pendapat Syafi'i geuserupakan deungon jak Syafi'i. Oh nyan meu-eu treuk pendapat deungon jak, tempat berpendapat, atra nyang berpendapat geupeusaban treuk ngon atra tempat jak. Ha, atra nyang berpendapat saban lagèe atra tempat geujak, nyan kheun tab'iyah. Musarahah, sareh geuseubut musyabah bih. Sabab mazhab musyabah bih, makanudz zihab nyan musyabah bih, sedangkan ma dhahaba ilaihi Syafi'i, ahkam, hukum yang berpendapat Syafi'i adalah musyabah. Meunyoe nyang musyabah, pada tahqiq hukum nyang geupeundapat lé Syafi'i nyang saban lagèe teumpat jak. Nyan makna nyan, nyan uraian majaz droe asai. Asai droe jih, dianya Muharrar adalah pegangan pada memberikan dalil untuk hukum-hukum nyang geupeundapat lé Syafi'i dan keluarganya Syafi'i, nyang hukum nyan saban lagèe teumpat jak. Lagèe mazhab. Nyan nyang uraian droe, nyan uraian majaz. Kemudian geuseurupa treuk hukum deungon jak, geuseurupakan pendapat deungon jak. Watèe geuseurupakan pendapat deungon jak, berarti geuseurupakan mustaq min, ya. Meu-eu kepada mustaq, yaitu barang yang berpendapat menyerupai dengan tempat geujak. Nyan kheun isti'arah tab'iyah. Kemudian tuwiyat, dilipatkan seubut musyabah bih, musyabah. Yaitu hana geukheun lé hukum. Geukheun deungon mazhab laju. Nyan di sinan geukheun musarahah. Kheun takhiliyah, ha? Nyan uraian majaz jih. Jamak tahqiq. Nyoe saban, nyoe, tahqiq mazhab peuseubut dalil bak hukum, kan? Peuseubut masalah deungon dalil. Oh nyan tapeuseubut masalah deungon dalil, oh nyan tapeuseubut dalil lam deungon dalil nyang laén. Nyan kaji tahqiq, pat? Oh, nyan, oh, zi tahqiqat nyoe, zi tahqiqat nyoe. Nyoe saboh arti, tapi sang meunyoe ibarat Nawawi nyoe, watèe kheun tahqiq nyan itamong tadqiq. Ya. Ya. Nyan makna tahqiq, taba bak makna tahqiq mazhab. Memang Muharrar nah. Ya, itu. Ya. Itu mafhum itu tentang bahwa mazhab Syafi'i, pendapat mazhab ahli Syafi'i dalam dalil. Hana dalil. Ya, nyan bisa isbat deungon. Bisa peugah makna tahqiq nyoe sabat makna tahqiq watèe yang bermakna isbatul hukmi bidalil. Ya. Jadi, cit makna itu gampang. Makna muharrar nyoe adalah sebagai untuk jeuet keu mengisbatkan hukum bagi ma zahaba ilaihi Syafi'i. Mengisbatkan peue geukheun, mengisbatkan hukum dengan dalil. Ha? Kan mengijtihadkan hukum dengan dalil. Nyan ijtihad kheun. Untuk peuteubiet hukum, ikhraj hukum dengan dalil, nyoe ijtihad. Tetapi untuk tapeugah hukum dalam mazhab Syafi'i meunoe geucok dalil di sinoe, nyoe geukheun isbat hukum dengan dalil, nyan nyang tahqiq. Jadi nyang na dalam muharrar, watèe geupeugah hukum Syafi'i, geuba dalil-dalil Syafi'i nyan pat geucok hukum. Sehingga hukum lagèe nyang Syafi'i. Dan nyang cok hukum dari dengan dalil Syafi'i, nyan mazhab. Nyan mazhab, nyan ma zahaba ilaihi Syafi'i. Nyan nyang ra'yu, nyang peuteubiet hukum Syafi'i ataupun ashabil wujuh, kadang kata ashabil wujuh bak Syafi'i. Menerangkan ashabil wujuh na ma zahaba ilaihi, na pendapat jih. Walaupun ashabil wujuh bukan kaedah sendiri. Jadi, nyang lé pengarang, watèe geupeugah nyoe hukum meunurot geuijtihad lé Syafi'i, dalil nyoe sinoe. Cara geucok dalil meunoe. Nyan ka lheueh, ijtihad ka lheueh. Jadi, kon dalam arti hana dalil pendapat Syafi'i. Pendapat dalil, pendapat Syafi'i na dalil. Cuma na kitab nyang geuba hukum mantong hana geuba dalil. Tetapi kitab Muharrar nyoe di antara kitab nyang lheueh geupeugah hukum, geupeugah dalil-dalil hukum. Jadi, makna tahqiq berarti lagèe tahqiq cit. Sama dengan jeuet tasurah kitab Muharrar nyoe termasuk kitab pegangan tentang geupeupastikan pendapat Syafi'i. Makna peupasti pendapat Syafi'i, geuba dalil terhadap hukum nyang geuijtihad lé Syafi'i dalam Muharrar. Qalyubi, fi tahqiqil mazhab, sawahu ala tsabitil muhkam, wa tadqiq ala hadza im'anin nazar, wal audhu ala awamidil ilmi, ya. Fi tahaqquqil mazhab ka inoe. Ya. Na kitab nyang tahaqquq na, ha? Na ibarat kitab matan kadang nyang tahaqquq. Jadi termasuk syarah nyoe geupeuleueh bak hal tahaqquq mazhab. Ya. Wa tadqiq ala hadza im'anun nazar. Bari sawaghahu, nah, ya. Wa huwa, dianya Muharrar itu pegangan fi tahqiqil muhadzab, makna tahqiqil mazhab, makna tahqiqil muhadzab, sawihi ala wajhi sabitil muhkam. Tapeutumbos, ya. Tataswiq makna tapeulolos. Di ateueh, tapeulolos pendapat di ateueh jalan nyang ka seubot, ateueh jalan nyang ka sabit lagi nyang ka kokoh. Ha? Oke. Muhkam, ala wajhi sabitil muhkam. Dan tadgek meunyoe di ateueh nyoe makna, berarti memperdalamkan nazar dan ghausi. Ghausi fu sawi. Saboh sawi, saboh ghausi, ya. Inai, nyoe. Nyoe saboh sapeue, nah? Bunoe sawihi, ya. Inoe ghausi. Untuk ka nyang toh, ya. Meunyoe bunoe sawihi, ngeubalik, ya. Nyoe ghausi pun laén-laén memang. Teukalon peue makna ghausi, peue makna sawi lé. Nyang keu memperdalamkan, kan? Ghausi. Meunyoe sawi bunoe memperloloh. Jih. Sin, sin ta. Meunyoe tukang peuloloh kan sin. Menyelam meunyoe ghausi, memperdalam ka beutôi. Sawi, sawihi, sara, membentuk, pembentukan. Jadi membentuk pendapat makna jih sang sorihi nyan adalah geujelaskan pendapat di ateueh wajah nyang ka seubot lagi nyang ka kuat. Meunyoe ghosun meujeulaih memang. Meunyoe sori, sori lé. Soruhu makna tahqiq di sinoe adalah sorihi. Makna sorihi geupeurdalam, geubeuntuk pendapat di ateueh cara nyang ka seubot, lagi nyang ka kokoh. Geupeuseubot huköm deungon jalan nyang kuat. Jadi, lôn teuka ilôn sang leubeh luwah daripada geuba dalil. Terus ba dalil di ateueh dalil lom. Geupeukuat huköm di ateueh jalan nyang ka muhkam, muhkam kuat, nyang ka kokoh, nyang ka teuguh. Jadi, watée geuba huköm, huköm nyang teuguh, huköm nyang kuat. Meunyoe tadeukék di ateueh ini adalah im'an nazar, geupeurdalamkan saboh sinyan. Jadi, im'an pih ghausi pih makna im'an, im'an pih makna ghausi, memperdalamkan. Im'an kan geupeurdalamkan. Geupeurdalamkan pemikiran dan menyelam di ateueh ghawamisil ilmi, di ateueh nyang teusöm-teusöm daripada ilmu. Akhraja, geupeuteubiet huköm. Jadi, inoe geupeugah nyang geupeuteubiet huköm. Jadi, watée geutuléh huköm dalam kitab nyoe, ka seubot lagi ka kuat. Peue ka lheueh geutahkék dan ka lheueh geutadeukék, ya. Ha, nyang, jadi keu ka hana ho lé tadeuba makna tadeukék. Meunyoe lagée nyan makna jih, kan meunyoe ka kuat, ka lheueh na tahkék watée tadeukék sinan. Cuma meunyoe lagée nyan makna tahkék, makna tahkék nyan hana pat lé tatadeukék. Sabab huköm nyang ka seubot lagi nyang muhakam. Ho taba tadeukék teuma, meunyoe lagée nyan taboh makna tahkék. Meunyoe taboh makna tahkék peuseubot deungon huköm, berarti tadeukék peuseubot dalil deungon dalil. Tapi meunyoe taboh makna tahkék, yaitu geupeurdalam atau geukeuluarkan huköm deungon jalan nyang subut lagi ka kuat, ka teubeunar ka lheueh tahkék dan ka lheueh tadeukék sinan kan. Nyang keujeuet peugah, di ateueh taboh makna tahkék nyang lagée nyoe, berarti tadeukék payah tamita makna laén. Peue teuma tadeukék laén memperdalamkan huköm nyang hana jeulaih. Jadi, makna tadeukék geupeurdalamkan juluek huköm nyang hana jeulaih. Ya. Jadi, nyang laén meukeusud, meunyoe lagée nyan taboh makna tahkék, makna tadeukék adalah geuseutôt deungon cara im'an, deungon cara memperdalamkan nazar pada huköm-huköm nyang teusöm, ghawamidh nyang tersembunyi daripada ilmu. Jadi, makna tahkék wa tadeukék nyan, meunyoe lagée nyoe taboh makna tahkék ngon tadeukék, ka keuh kitab Muharrar nyoe adalah watée geupeuseubot huköm ka kuat dan huköm nyang teusöm geupeurdalamkan di dalam kitab Muharrar. Huköm nyang tersembunyi geupeurdalamkan dalam kitab Muharrar. Ya, watée geuboh arti tahkék inoe nyan. Jadi, meunyoe tahkék inoe ka tamong tadeukék-tadeukék. Sabab sabitul muhkam. Ka subut lagi ka kokoh. Meunyoe muhkam, muhkam, keu muhkam, muhkam, muhkam ka diihkam, ka dikuatkan. Bid dalil wa dalil ala dalil, deungon dalil dan dalil ateueh dalil. Jadi, dan tahkék nyan ka teubeunar na tadeukék-tadeukék, sabab na ba dalil ateueh dalil. Sabab kuat huköm lheueh taba dalil dan lheueh taba dalil ateueh dalil, nyan ka kuat huköm. Meunyoe umdah, pegangan, dasar bunoe. Dasar teuntang peutahkék, yaitu peuseubot huköm, peuseubot peundapat Syafi'i deungon dalil dan deungon dalil ateueh dalil. Deungon tahkék dan tadkék. Meuteumah klah teutuboh. Meunyoe umdah inoe sanad, ya, sanadun. Meunyoe umdah. Di umdah na beribu mana? Jih lawan fadlah, umdah cit. Ya, kita berarti penting. Ada yang jih rukun. Umdah itu rukun, rukun kalimat, ya. Fadlah adalah termasuk rukun pelengkap. Fadlah pelengkap, umdah penopang tiang sandaran. Tiang pih na, sandaran pih na, penopang pih na. Kepala nyang mana umdah dudoe. Jadi, pegangan. Hai tiang, pegangan, peumeusadeue. Kitab nyoe kitab teumpat tameusadeue untuk tapeupastikan peundapat Syafi'i. Mana tapeupastikan peundapat Syafi'i, yaitu taba huköm dalam mazhab Syafi'i nyang ka subut lagi nyang ka kuat. Mu'tamadun, tempat berpegang. Lil mufti, bagi tukang fatwa. Wa ghairihi, dan yang bukannya tukang fatwa. Min uli raghabati, daripada para penggemar. Uli makna inoe ashabiha. yaitu yang mempunyai gemar. Wahya tabaca raghabah dengan geupatah ghin, raghabat, jamak daripada raghbah dengan geusukun ghin. Jadi lhée boh khabar. Khabar yang pertama, Muharrar Kasirul Fawaid. Khabar yang kedua, Umdatun fi Tahqiqil Madhab. Khabar yang kelima, Mu'tamadun. Nah, itu ulama kata. Itu tempat berpegang bagi mufti dan lainnya mufti daripada ureuëng yang galak keu kitab Minhajut Talibin. Keu matan Minhaj. Jadi meunyoe raghbah watée geujamak geupeudeb ra, raghabat. Nah. Makna jih keinginan. Ureuëng pih. Ureuëng nyang mempunyai keinginan dum. Ureuëng galak. Jadi hana peujih ureuëng mufti, ureuëng nyang galak. Galak untuk geuteupeue huköm. Muktamad khabar nyang keulhée. Peue rancu? Ya. Muktamad bagi mufti dan lainnya mufti. Dibayar ngalir, min uli raghabat. Padahai mufti itu juga bagian daripada uli raghabat. Uli raghabatnya tentang, muftinya tentang kan, pada guna mufti dan lainnya mufti. Nyata lain daripada uli raghabat. Dan mufti juga uli raghabat. Ya. Bahagian daripada raghabat. Mufti hana teunafi raghabat, makna jih min ulil raghabati nyang kon mufti, sabab nyang ka geuataf umum kan. Nyang watée geuataf kan mughayarah. Ha? Ha, mughayarah. Meunyoe mufti gemar dan perlu lom. Sigoe treuk. Nyoe meunyoe ulil raghabat, sigoe nyan hana peureulée untuk geujak fatwa. Geutanyoe nyan raghabat mantong hana mufti. Jadi leubeh luwah, ha, leubeh luwah mufti. Leubeh khusus mufti. Mufti lheueh gemar gobnyan atau khas ateueh am, ha. Lheueh gemar gobnyan keupeurluan untuk geujaweueb huköm. Sabab makna mufti, "May yukhbiru sa'ilah min hukman fi mas'alati." Ureuëng nyang peugah bak ureuëng tanyong teuntang huköm bak masalah ureuëng tanyong nyan. Bak masalah ureuëng tanyong peue nyang geutanyong lé ureuëng nyan. Dan wajéb di ateueh mufti geujaweueb huköm tujoh boh syarat. Wajéb teuhadab ureuëng mufti geujaweueb huköm tujoh boh syarat. Keuadaan ureuëng tanyong geutanyong an wajéb. Daripada huköm nyang wajéb, meunyoe huköm sunat, sunat jaweueb, meunyoe huköm wajéb, wajéb jaweueb. Wajéb nyan dan wajéb wajéb peubuet, wajéb tinggai. Wajéb tinggai, wajéb cit kan? Nyoe jeuet pajoh nyoe. Nyoe jeuet pajoh bieng nyoe. Jeuet pajoh bieng pun jeuet. Nyan wajéb jaweueb, hareuem. Hareuem pajoh. Nyan wajéb tajaweueb. Nyoe hana hareuem pajoh, hana wajéb tajaweueb. Jadi hareuem pajoh pih hana, wajéb pajoh pih hana, nyan hana wajéb tajaweueb. Jadi meunyoe nyang peundapat nyang wajéb tinggai pajoh bieng, berarti ka hareuem pajoh. Nyan wajéb geujaweueb. Meunyoe geutanyong huköm pajoh bieng. Nyang peurtama, keuadaan nyang geutanyong daripada wajéb. Nyang wajéb, wajéb tinggai ngon wajéb peubuet saboh. Dan teupeue-Nya deungon huköm syarak. Ya ureuëng nyang jaweueb, bék meuka geujaweueb laju. Beugeuteupeue hakikat huköm syarak, meuhana tateupeue dan hana wajéb. Ha, jadi keu bak ilée. Wa khaufu fawatih, nyoe meuhana tajaweueb geutanyoe, nyoe hai peubuet nyan. Tapi meunyoe tanyong-tanyong mantong sijih meu-ék bieng han, nyan dak tateupeue miseujih hareuem, ada hana tajaweueb hana peue meu'ék nyan. Nyang tanyong mantong lé ureuëng sidroe ka tateupeue bui hai, na hareuem bui nangku, hana tajaweueb lé pakat. Sabab ada hana tajaweueb hai pajoh. Nyan hana wajéb jaweueb. Tatakot luput ka. Wajéb. Wa adalatu, dan adalah. Pun adalah luput adé. Takut luputnya dan takut adalahnya, berpalingnya. Adalah kon adé ya. Berpaling ah. Pun adalah. Beradé deungon jaweueb, beuna adal, beuna adalah. Syarat mufti beradé lah. Syarat wajéb jaweueb beugoe kan. Ha. Beradil. Jadi beutajaweueb nyan beradil lah tajaweueb ha. Deungon tujoh boh syarat. Beradil geutanyoe. Meuhana ureuëng adé, hana wajéb jaweueb. Keudroe teuh pasék. Han sah keu mufti, han sah keu mufti. Takot tapeungét gob. Wa infiraduhu bi ma'rifatil hukum. Sidroe teuh nyang tateupeue, laén hana tateupeue, hana ureuëng nyang jeuet mufti laén. Ya, wa taklifun, wa taklifun. Ha, bék aneuk manyak, ha. Wa taklif sa'il, dan nyang tanyong pih beutaklif. Singoh uroe droe geupeugah lé Teungku Sahal Mahabisi, geutanyong bak ureuëng mufti nyan lhée peukara. Peue tafatwa huköm, tateupeue peue meuka takheun-kheun laju. Ha, kan? Hal tasihu fil fataya? Adakah jelas. Tasihu, ah? Jelas, benar, benar. Nasaha. Nasaha. Hal nasaha fil fataya? Adakah na gata nasihat, gata peujeulaih watée tafatwa huköm-huköm, wa hal akhlasa fiha lillah, dan na ikhlas teuh. Meunoe, tafatwa nyang pertama karena ilmu bukon. Óh lheueh watée gata fatwa untuk nasihat jih, supaya mangat bék jipeubuet meunyoe nyang hareuem, mangat bék tinggai meunyoe nyang wajéb, ataupun untuk mangat tamita péng. Ha? Kon untuk nasihat, kon untuk nasihat, ataupun fatwa huköm, peureulée keu peulaén, ha? Kon keu nasihat jih ka peubuet keu hana, keu hana, ka peugah mantong ilôn. Sabab na untuk fatwa huköm geumita nyang jeuet. Nyang kon untuk nasihat keu ureuëng fatwa, keu ureuëng sa'il nyan. Geumita nyang jeuet, supaya pakon? Mangat seunang jak tanyong huköm lom nyang teungoh. Supaya jih peureulée keu jeuet kadang. Maka geupeugah teuh keu jeuet. Wa hal akhlasa fiha lillah, ya, lom tiga tri. Peue na ikhlas watée tafatwa huköm Allah, nyan singoh geutanyong bak geutanyoe fatwa. Ka. Uli ragabat. Ha, nyang ka sép lah. Ka wa qad iltazama musannif. Berarti nyoe iltizam musannif terhadap geupeugah pendapat muktamad. Ya, nan tinggai-tinggai itu pendapat dhaif. Nyoe sinoe untuk meurumpok lam Qalyubi nyang peugah pendapat dhaif. Jeuet untuk fadalaih amal li nafsi, han jeuet meunyoe khilaf haleue ngon hareuem. Ha, pendapat muktamad haleue. Ha, pendapat muktamad hareuem, ha. Pendapat nyang dhaif haleue, nyan han jeuet tapajoh.